E rua marama e toe ana ki te ahurei nui o te motu, arā, ki Te Matatini, me te aha, kātahi anō rātou ka waitohu whakaaetanga ki te umanga waka rererangi nui o te motu ki a Araraurangi Aotearoa. Hei tā Araraurangi, ko tēnei whakaaetanga nei te tohu o tā rātou tautoko tonu i te reo me te ahurea Māori. Hei tā Te Matatini, he huarahi anō tēnei e rere ai te ahurea Māori ki te ao. Nā Irena Smith ēnei whakaahua motuhake i kapo ake. E whakamana nei i te whakaaetanga e rere nei ngā wawata o Te Matatini ki te ao. Ko aku wawata ko kite ana e ngā hua ka puta mai hei oranga mō Māori, mō tangata whenua, hei oranga mō Aotearoa katoa. He rere i ngā kaiwhakawā ki Te Matatini, he āwhina ki te whakaaweawe anō i te kaupapa, ētahi o ngā hua nui o tēnei whakaaetanga. New Zealand with a lot of big global marketing channels being able to promote the festival out to New Zealanders and out beyond the world. So uh, that's why it's pretty exciting for us to be part of it. Ngā mihi ki a koutou katoa, nau mai ki runga i tēnei rerenga, 8, 3, 2, 1. Hei tā Araraurangi Aotearoa, kei te ngana rātou ki te whakarauora i te reo Māori, nā konā he kaupapa tēnei hei hāpai ake i tērā. We're trying to mainstream te reo into the um, our customer base. We have 17 million customers a year, and so just getting people familiar with hearing the reo on board uh, and on, on TV has been really important. 46 ngā rōpū kapa haka ka whakaeke atu ki runga o Te Whanganui-ā-Tara te marama o Hui-tānguru. Ka tū te kaupapa nei ki te papa o Westpac. Koia hoki tētahi o ngā taiwhanga nui rawa atu kua whai wāhi atu ki ngā mahi a Tānerore. He tohu pea o te kaha piki ake me te hiakai ki te kaupapa. Tēnei hainatia mō mō ngā tau e wha. Engari ko tēnei te ko tēnei te tīmatanga, kua kīte ana me pēhea ngā mahi hei hainatia ngā mea mō te wā katoa. He māmā noa iho te whakaaro. Ā, mā rātou kē e hiahia ana ki te awhi atu ki ngā tāngata Māori, mā mātou nei he, he, he kamupene Māori, mā, ka noho tahi, ka mahi tahi, anei ka puta mai i ngā hua. Yeah. Ko te aro ināianei ki ngā whakaritenga mō Te Matatini me te whakaatu anō i te ahurea Māori ki te motu, ki te ao. Irana Smith, Te Karere.